Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Былырыын биһиги Майабыт сэлиэнньэтигэр саҥа социальнай объект баар буолбута. Майа сыаныгын аттаах болуоссат сиһилии баран көрүөххэйин. Аан бастаан Комсомольскай болуоссат диэн ааттанарда олохтоох дьон ортотугар киэҥник биллэр сир. Манна улахан бырааһынньыктар бэлиэтэммиттэрэ уонна дьон сөбүлээн күрэлдиирэ. Ол эрээри сыллартан кэм кэрдиэргэрэн миэстэтэ саҥардыллыан наада буолбута. Чопчу бу территорияҕа 5239 олохтоохторо 2021 сыллааҕы рейтинг куоластааһынан талбыттара. Ол түмүгэр дьиэ уонна куорат эйгэтэ бу Национальная Россия проекта үптэн турар. Проект сүрүн сыалынан хаачыстыбалаах аныгы пространствоны оҥорон, тыа сирин саамай киинигэр айылҕаны, историяны уонна үгэскэ кубулутуу буолла. Үлэ сирэ, кырачааннарга оонньуур уонна спортивнай площадка, ону таһынан волейболлуур миэстэ. Ити барыта культура нэһилиэстибэтин объектарын кытта сибээстээх. Ону сэргэ сир-дойду үрдүнэн сатыы сылдьар уонна сир рельефын хаттаан тутар араас маршруттар ыытыллаллар. Учаастагы былааннааһын сүрүн этиитэ, сүрүн тыалкалара ол иһин алаастан диэн ырыа тыллара буолбуттара. Проект автора архитектор Афанасий Хатан этэринэн, концепция Майа сайына ырыа тиэкиһэр холоммута. Аны таһынан Майа сайына диэн кафеҕа дьиэ кэргэҥҥин эбэтэр доҕотторгун кытта Кэлэн минньигэстик аһыахха уонна сэһэлиэххэ сөп. Манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Аныгыскы Көрсүөххэ диэри!